kawg. Hauv ib lub tsev muaj ob viv ncaus nyias coj nyias cwj pwm, tus niam laus zoo nkauj siab hlob, tab sis kub nkeeg. Tus niam hluas qhuav sab tes xis, tab sis nquag rau siab ua hauj lwm. Tus niam laus khav muaj dag zog, khav zoo nkauj, sawv ntxov tav su tsaus ntuj tsuas saib iav thiab nti dlej xwb. Ua si tham luag nraug nrov rig rau ub rau no ua ntau moo lug. Tsis ntev xwb tus niam laus twb yuag tshaj tus tog taws, yeej ua yuag nkas xws li tus neeg tuag. Tus niam hluas thaum yug los, sab tes xis yeej qhuav lawm, txhua yam hauj lwm xws li tuav riam, tuav txuas, tuav hlau, noj mov puav leej yog sab tes laug tag tib si. Txhua xyoo tsuas muaj ib ce khaub ncaws khaub ncaws vij cham tau ntuag thiab khaub hlab cuag li dab pob tawb. Muaj ib hnub los nag nyab dej loj, tej nyab txhoob plaws zej zog, nyab tag nrho tej nplej tej pob kws. Tus niam hluas txawm khawm rawv ib thooj pob zeb hu ntuj. Sab heev, tus niam hluas pw tsaug zog tau peb hnub xya hmo nkaus, pom tus niam hluas pw looj hlias lawm, tus niam laus xav tias nws tuag, txawm caij phuaj tsawb khiav mus kav liam tus niam hluas nyob rau saum roob. Tus niam hluas tsim los saib dej nyab tseem tsis tau nqig. Thaum hnub tawm tuaj tus niam hluas thiaj li hu tias, Au, yawg Hnub! Hnub ntse nug, Koj xav dab tsi? Tus niam hluas hais, Koj pab mus muab kuv tus niam laus, kuv tus niam laus mag dej nyab tshoob lawm. Koj pab tau, kuv xav kom kuv tus niam laus yuav Hnub ua txiv. Hnub luag hais, Koj tus niam laus txog huab tais tsev lawm os. Koj coj lub noob no coj mus cog mas koj xav dab tsi los yeej yuav tau yam ntawd xwb. Hais tag, hnub ploj lawm. Kiag thaum ntawd tus niam laus caij phuaj mus txog rau saum yaj saub tsev, coj phuaj rau nraum yaj saub lub tshav tiaj thiab nws hu nrov, Ces kuv ntsib tus tub txib twg zoo nraug tshaj. Yaj saub ntsia pom tus hais txawv, tseem xav ntsib huab tais tus tub txib uas zoo nraug tshaj plaws thiab. Nws txawm taw los tsev. Tus niam laus hais kiag, Kuv tsis yog ntsib koj ne, koj ke laus ke dab tuag, ces kuv yuav huab tais tus tub txib uas zoo nraug tshaj. Yaj saub ncaws hau hais tias, Wm. Hais tag, yaj saub ib npuaj teg xwb tam sim los txaj tawm plaws ib tug tub hluas, tawm plaws los tuav nkaus tus niam laus tes. Tus tub hluas yog qav yam noob thiab xeem Kaws, li ntawd yaj saub tis npe rau tus tub hluas ntawd hais tias Qav Kaws. Txij ntawd los ob niam txiv Qav Kaws tawm tus niam laus ua lub neej zoo siab lug saum qaum ntuj ceeb tsheej. Tus niam hluas cog lub noob uas hnub muab rau ntawm ib kis pob zeb. Nws txhua txhia tes lauj doj ntxhuab dob ntxhuab huv si rau ntawm lub pob zeb, thiab tseem dua nws txhais tes tsho coj los npog lub noob. Tsis ntev tom qab xwb ntawm kis zeb tuaj tau ib tsob taub xwb, txiv loj cuag nkaus li lub tawb qhov muag. Tus niam hluas pheej dov taub xwb mus rau hauv nram qab roob. Roob taub xwb mas sib raws, sib tuav tw ua tawg kaum ntoo ntws. Chaw dej nyab mas yeem hlub yeem tseg chaw rau taub xwb nyob. Muaj ib hnub, neeg saum ntuj pom tuaj rau hauv ntiaj teb muaj ob peb lub roob taub, lub roob loj roob me, siab li siab loj li loj mas twb yuav luag ti ntuj. Ob niam txiv Qav Kaws ntsia mus cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj txuas sab lauj tuav riam thiab tseem phua taub coj los rau sawv daws. Tus niam laus zeem tau zaum nrog roob taub, yog nws tus niam hluas, kev npau taws ces xav khib rov txaus ntxiv. Pog rub hlo tus txiv tes hais, tus niag pog tu tes ntawd tseem ciaj, nws muaj ntau taub xwb hauv na. Qav Kaws maj tsis tau thiab tseem tsis tau paub dab tsi, tsis tau hais npau paus ntsis. Yog li cas xwb, tus niam laus txawm siv tuav kiag tus txiv tes kom dhia mus rau hauv roob taub. Nkawd dhia plaws los dhau ntuj xwb, ob niam txiv txia hlo ua ob tug qav kaws. Ob niam txiv zaum ib pob saum lub taub xwb quav tes quav taw. Tus niam hluas nug, Me nyuam, koj xav dab tsi? Hais teb, Kuv xav lees ua koj niam laus. Tus niam hluas caw hau, Kuv niam laus twb mus saum qaum ntuj lawm. Qav Kaws teb, Kuv txawm yog koj tus niam laus, qhov ntawm no yog koj txiv laus ntag. tus niam hluas Ntsuas Mloog los qab kaw tham qub thaum qub los rau tam no dej nyab los, nws mam li caij nkoj mus rau saum ntuj lawm. Mloog tag thiaj li ntseeg maum qab kaw. Tus niam hluas txawm cia nws thiab nws txiv laus los nrog nws nyob ua ke saum roob taub thiab nrog nws saib cog roob taub xwb. Thaum ntawd hnub tuaj dhau mus nres ntawm tus niam hluas tham lus, Koj niam laus txiv laus twb los nrog koj nyob lawm lauj? Tus niam hluas teb, Yog. Tub rov hais, Tiam no kuv pub rau koj ib tug txiv, koj phua lub taub hwb twg dab tuag tshaj plaws ces koj yuav ntsib koj tus txiv. Tus niam hluas txawm phua ib lub taub hwb cawv pob dab tuag tshaj plaws. Lub taub hwb tu nrho xwb, tshwm plaws tau ib tug hluas loj siab ntshuas zoo nraug, tawm plaws los lees ua nws tus txiv. Tus niam hluas ob niam txiv muab cov taub hwb tus ua qis zuj zus. Koj teem taub hwb txog rau qhov twg ces dej nyab nqig txog qhov ntawd, liaj teb, zej zog rov tshwm zuj zus thiab zoo ib yam li thaum ub. Pej xeem sawv daws rov los ua vaj ua tsev ua liaj ua teb sov so kaj siab lug. Puag thaum ntawd los Qav Kaws ob niam txiv tau tus niam hluas coj los ua noj ua haus nrog zej zog. Tus niam laus tsis ntxub tsis khib tus niam hluas ib yam li thaum ub lawm.